Merhaba, ben Elif. Kanalıma hoş geldiniz. Yine bir pazar günü ve saat akşamüstü 6. Bugün size Rachel Ranian'ın hikayesini anlatacağım. Rachel Mary Ranian 23 Haziran 1979'da Weber County, Utah'ta dünyaya geldi. Jeff ve Eleni Ranian'ın ikinci çocuğu olan Rachel'ın kendinden 2 yaş büyük bir abisi ve erkek kardeşi vardı. Rachel doğmadan hemen önce ailesi Tennessee'den Sunset, Utah'a taşınmıştı. Çünkü aile Sunset'in çocuklarını büyütmek için, yetiştirmek için muhteşem ve güvenli bir yer olduğunu düşünüyorlardı. Rachel 2 yaşındayken katıldığı çocuk güzellik yarışmasını kazanmıştı. Küçük gün batımı güzeli, küçük sunset güzeli tacını giymişti. Annesi o parkta diğer çocuklar oynarken abisi Justin ve diğer çocuklarla oynamak için çok küçük olduğundan kenara oturup onları izleyen uslu bir çocuk olarak anlatıyor. Rachel sürekli parmaklarını emdiği için annesi onunla büyüdüğünde ayrık dişli olacağına dair dalga geçerdi ve Rachel bunu duyduğunda her seferinde kıkırdamaya başlardı. Jeff ve Eleni çocuklarını güvenli bir ortamda yaşamalarına rağmen yabancıların tehlikeli olabileceğine dair kesinlikle onlarla bir yerlere gitmemeleri gerektiğine dair uyarıyorlardı. Rachel ve ailesi Daxi İlkokulu Parkı'nın yanında müstakil bir evde yaşıyorlardı. Ailenin 3 çocuğunun da çok sevdiği bir park olan Mitchell Parkı da eve oldukça yakındı. 1982 yılının yazında aile arka taraftaki parka daha yakın olması için bahçelerindeki çite bir kapı eklediler. Ne yazık ki kaçırılma olayı da tam o yaz oldu. 26 Ağustos 1982'de öğlenden önce 5 yaşındaki Justin ve 3 yaşındaki Rachel annelerine küçük erkek kardeşleri Nathan'ı da yanlarına alarak arka taraftaki ilkokulun parkında oyun oynayıp oynayamayacaklarını sordular. Normalde Eleni yani Rachel'ın annesi böyle bir şeye, çocuklarının evin dışında yalnız başlarına oynamalarına asla izin vermezdi. Ama o an çocuklarına öğle yemeklerini hazırlıyordu ve bir süre sonra onları zaten eve çağıracağını düşünerek ve bir şey olmasından endişelenmesine rağmen aslında izin verdi. Bahçe kapısından park yalnızca 4,5 metre mesafedeydi. Üstelik mutfak penceresinden onları görebiliyordu. Çocuklarına sık sık bakıp kontrol etti. Hatta her birine ayrı ayrı isimleriyle seslenip onlardan geri dönüş de almıştı. Saat 12:55 civarında pencereden bakarken onları futbol sahası tarafında yani parkın öbür ucunda gördü. Uzaklaştıkları için endişelenip Justin'e seslendi. "Hadi kardeşlerini de al ve eve gelin artık" diye. Justin ve küçük erkek kardeşi koşarak eve geldiler. Justin annesine kötü bir şey olduğunu söyledi. Annesi ne olduğunu sordu. Justin ona Rachel'ın biraz önce ona Bobcos'tan dondurma almayı teklif eden bir siyahi adam tarafından zorla götürüldüğünü söyledi. Justin o anı şu şekilde anlattı. Adam kum havuzunda oynarken çocukların yanına yaklaşmıştı. 3 kardeşi dondurma alacağını söyleyerek arabasına çekmeye çalıştı. 3 kardeş adamın arabasına yaklaştıklarında Rachel sakız aromalı dondurma sevdiğini söyledi. Adam da cevap olarak arabasında sakızlı dondurmanın olduğunu söyledi. Justin kardeşine daha fazla yaklaşmaması, adama doğru gitmemesi için uyardı ve Rachel da adamın arkasına dönüp kardeşlerine doğru gitmeye, adamdan uzaklaşmaya başladı. O anda adam Rachel'ı yakaladı, omzuna koydu ve arabanın içine attı. Rachel çığlık atıyordu. Justin ve Nathan sadece öylece baka kaldılar. Eleni hemen kaçıran adamın söylediği bu markete, dondurmacıya gitti. Sarışın küçük bir kızı görüp görmediklerini sordu. 3 yaşında bir kızla siyahi bir adamı görüp görmediklerini sordu. Ama kimse, karşılaştığı hiç kimse adamı ve çocuğu görmemişti. Eleni Rachel kaybolduktan 20 dakika sonra Sunset polisine Rachel'ın kaybolduğunu bildirdi. Sunset polisi Rachel'ın kaybolduğunu öğrenir öğrenmez şehrin içinde ve çevresinde barikatlar kurdurdu. Ne yazık ki bu Rachel'ın ve onu kaçıran kişinin yakalanmasını sağlayamadı. Hem Justin'in hem de parkta oynayan başka bir 10 yaşındaki çocuğun anlattıklarıyla Rachel'ı kaçıran adam 30-35 yaşlarında Afro-Amerikalı,
1.80 boylarında, orta yapılı, bıyıklı bir adam olarak tarif edildi. Adam yanında ahşap paneller bulunan mavi bir Ford Pinto kullanıyordu. Tariflere uyan bir adam, Rachel kaçırılmadan bir süre önce Mitchell Park'ta oturmuş, çocuklarla sohbet etmiş ve kahve içmişti. Polis kaçıran kişinin bir eskizinin çizilmesini sağlasa da olaya tanık olanlar yalnızca 3 çocuktu. Okul alanındaki güvenlik kameralarında da görünen hiçbir şey yoktu. Kaçırıldığı yer incelendi ama yapılabilecek şeyler gerçekten sınırlıydı. Birçok kişi Rachel'a benzediği için ya da kaçıran kişiye benzediği için ihbarda bulundu. Ama bunlar bir işe yaramadı. Ne Rachel'dan ne de onu kaçıran kişiden hiçbir iz yoktu. Mahalledekilerin yardımıyla Rachel'ın ailesi de kendi arama çalışmalarına başladı. Aile ve komşular yakındaki mahalleleri, çevreyi, ormanlık alanları, arsaları aradılar. Binlerce broşür dağıttılar, kayıp şahıs ilanı astılar. Bu sırada Rachel için ülkenin tamamını kapsayan bir broşür dağıtımı da organize edilmişti. Ailesi kayboluşundan bir hafta sonra kızlarının kaybolmasını duyurmak, herkes bu konuda bilgilendirebilmek adına bir basın toplantısı için New York'a uçtu. Bu basın toplantısında Rachel'ın babası Jeff, kızını kaçıranın bir vicdanı olmadığını söyledi. Bu adamı tanıyan birilerinin onu satmasını ve yakalanmasının sağlanmasını istedi. Rachel'ın annesi Ellen ise kaçırıldıktan sonra satılma ihtimalini düşünerek halka yakın zamanda küçük bir kız çocuğu evlat edinecekseniz lütfen Rachel olmadığından emin olun dedi. Kızlarının kaybolduğunu duyurmak ve onun bulunabilmesi için ellerinden ne geliyorsa gerçekten her şeyi yaptılar. Rachel'ın bulunması için $20.000 bir ödül koyuldu ve Sunset şehri de ayrıca çocuğun sağ salim eve dönüşü için ek $20.000 vermeyi taahhüt etti. 19 Eylül'de saat akşamüstü 5 civarında Mountain Green'de, yani Sunset'e yaklaşık 80 kilometre uzaklıkta bir dağ yolunda yolculuk yapan bir aile yol kenarında piknik için durdu ve çocuklar yakındaki suya taş atarak oyun oynuyorlardı. Bu sırada çalıların üstünü örttü ve oyuncak bir bebeğe benzeyen bir şey gördüler. Yakından baktıklarında bunun elleri arkasından bağlanmış, yürümeye yeni başlayan bir kızın çıplak bedeni olduğunu fark ettiler. 3 yaşındaki Rachel'ın ailesi bedenin Rachel'a ait olduğunu kırılmış dişinden tespit ettiler. 24 gün sonra cesedi bulunan Rachel kaçırıldığı gün öldürülmüştü. Ne yazık ki bedeni yoğun şekilde çürümüştü. Boğuldu mu yoksa başka bir şey mi olduğu, nasıl öldürüldüğü, cinsel tacize uğrayıp uğramadığı tespit edilemedi. Kısa bir süre sonra cenazesi yapıldı ve Rachel renkli bir fotoğrafıyla süslenmiş beyaz tabutta tek bir pembe gül ve en sevdiği bebeklerinden biriyle birlikte gömüldü. Rachel'ın ölümünden sonra 2 tuhaf şey yaşandı. Birincisi, babası Rachel'ın mezarında 2 kez siyah gül buldu. İkincisi ise 2,5 yıl sonra yerel bir çamaşırhanenin banyosunda korkunç bir yazının bulunmasıydı. Dikkat edin, hala serbestim, küçük Ryan kızını öldürdüm, hatırlayın, dikkat. Ayrıca yazının altında ters haç işareti ve haç işaretinin uçlarına da yazılmış 666 sayısı vardı. Hemen polise haber verildi. Bunların katil tarafından yapılıp yapılmadığı soru işaretiydi ama bu dosya üzerinde çalışan uzmanlar bunların katil tarafından yapılmış olabileceğini düşünüyor. Özellikle siyah gül ve yazının altındaki ters haç, yine ters haçın üzerinde yazılı sayı, şeytani ritüellerle bağdaştırılarak Rachel'ın böyle bir grup tarafından öldürülmüş olabileceği düşünülenler arasındaydı. Polis ise gelen bir ipucu aracılığıyla Rachel'ın snuff film, enfiye film için videoya alındığına, cinsel tacize uğradığına, istismara maruz kaldığına, işkence gördüğüne ve öldürüldüğüne inanıyor. Belki içinizde Netflix'teki Unsolved Mysteries'i izleyen kişiler vardır. O uzun yıllardır devam eden bir program ve yine o programın bölümlerinden birisinde, eski bölümlerinden birisinde Rachel'ın kaybolduğu gün giydiği kıyafetiyle olan bir fotoğrafı bu çözülmemiş gizemler programında gösterildi ve belki bu kızı gören, dikkatini çeken birisinin olabileceğini düşünüyorlar. Resmi olarak Nisan 2002'de Utah eyaleti Rachel alarmı çocuk kaçırılma uyarı sistemini uygulamaya geçirdi. Rachel alarmı için bazı şartlar vardı. Bu şartları sağlayan 2 çocuk için Ocak ayında ve Haziran'da uyarı verildi. Sonucunda her 2 çocuk da canlı bir şekilde bulundu. Özellikle Haziran 2002'de verilen uyarıdan sonra çocuğun bulunmasının ve iyileşebilmesinin, yani canlı olmasının ardından 41 eyalet Amber alarmı sistemini uygulamaya koydu.
Nisan 2003 yılında Utah eyaleti de ülkeyle uyumlu olabilmek için Rachel alarmını Amber alarmı olarak değiştirdi, yani ismini değiştirdi. Eğer Amber alarmını bilmiyorsanız diye küçük bir bilgi vermek istiyorum. Amber alarmı Amerika Birleşik Devletleri'nde, Hindistan'da ve birçok devlette daha kullanılan bir çocuk kaçırılma uyarı sistemi. 1996 yılından beri Amerika'da kullanılıyor. Adını 9 yaşındayken kaçırılan ve öldürülen Amber Hagerman'dan alıyor. Eğer 17 yaşından küçük bir çocuk kaçırıldığında ve bu durum Amber alarmına uyduğu durumlarda tüm yayınlar kesiliyor ve yayınlarda, radyoda, televizyonda, otoyol ekranlarında çocukla ilgili gerekli bilgiler, kaçıran kişiyle ilgili gerekli bilgiler yayınlanıyor ve eğer o bölgedeyseniz telefonunuza da bir bildirim geliyor. Amber alarmı şu an yılda 2 kez 13 Ocak'ta ve Rachel'ın öldürüldüğü gün olan 26 Ağustos'ta test ediliyor. Oldukça başarılı bir sistem olduğundan bahsedebiliriz çünkü Mayıs 2020'ye dek 988 çocuk Amber alarmı sayesinde başarıyla bulundu ve başka bir güzel yanı da caydırıcı olması. Yani Amber alarmı verildiğini duyup fark edip kaçırdığı çocuğu bırakanlar da oldu. Bununla ilgili ekstra bilgiyi merak ediyorsanız aşağıya bir yazı bırakırım. Bunun dışında Rachel cinayetinden sonra konuyla ilgili kayıp çocuklar yasasının kabul edilmesi de önemli bir faktördü. Rachel'ın cinayetiyle ilgili soruşturma 2007 yılında tekrar açıldı. Hem aile hem de polis özellikle adli tıp teknolojisinin gelişmesiyle suçluyu bulacakları konusunda çok ümitli. Arthur Gary Bishop o dönemde aktif olan bir seri katildi. Ama kurbanları hep erkek çocuklardı. Bu konu üzerinde çalışmalar yapıldı ama sonrasında bu olasılık dışlandı. 2011-2012 yılında konuyla ilgili 2 şüpheliden isim verilmeden bahsedildi. Bunlardan birisi Pensilvanya'da tutuklanan bir mahkumdu. 1982 yılında Sunset'te yaşadığı belirtildi ama hakkında herhangi bir resmi suçlama yapılmadı Rachel Ryan'ın öldürülmesine yönelik. Bir de New Mexico'da yaşayan ve sabıka kaydı olan bir adamın Rachel'ın öldürülmesiyle ilişkisi olabileceği düşünülüyordu. Ve 2011 yılında başka bir suçtan tutuklandı. Fakat adamın 1982'de Utah'la bağlantısı olduğu bilinenler arasındaydı ve kaçıran kişinin tanımına da uyuyordu. Ama polisin elinde yeterli kanıt olmadığı için hiç suçlanmadı ve polis çevresinde konuyla ilgisinin olduğunu bilen birileri varsa bile ölümle tehdit etmiş olabileceğini ve bu yüzden kimsenin açıklamayacağını düşünüyor. Rachel'ın kaçırılması ve cinayetiyle ilgili son bilgilerse bu yıl geldi. Özellikle bu yeni bilgiler ışığında bu olayın çözüleceğine inanılıyor. Bir özel araştırmacının çalışmalarıyla ulaşılan son bilgilere göre Rachel'ın annesi adamın çizilen eskizinin artık doğru olmadığını düşünüyor. Çünkü iki şeyin değişmesi gerekiyordu. Oğlu Justin, yani Rachel'ın abisi, siyahi bir adam olduğunu söylemişti. Ama artık bunun belki de doğru olmayabileceğini düşünüyorlar. Sadece açık tenli biri olmadığı üzerinde duruluyor. İkinci değişiklik ise kaçıran kişinin bıyığının şekliyle ilgili. Adamın filtrumunda, yani dudağının üstündeki boşlukta bıyığın olmadığı bilgisi paylaşıldı. Ama eskizde bu kısmında da bıyık vardı. Adamın aracıyla ilgili bilgiler hala değişmedi ve özellikle Bob Costan, yani bir dondurmacıdan, yerel bir dondurmacıdan bahsettiği için yerel biri olduğu biliniyor. Bu bilgiler bir Facebook sayfasında özel araştırmacı tarafından peş peşe verildikten sonra bir kişi ihbarda bulundu ve şu ana kadar ihbarda bulunmadığını, çünkü şüphelinin hep Afro-Amerikan olduğunu düşündüğünü söyledi. İhbar ettiği kişi bahsedilen yerde yaşıyor ve bahsedilen araca benzer bir aracı kullanıyordu. Yine geçmişinde çocuklara yönelik cinsel taciz suçlaması var. Bu yeni bilgilerle özellikle Rachel'ın annesi olayın kısa zamanda çözüme kavuşmasını umuyor. Rachel şu an aramızda olsaydı 41 yaşında olacaktı. Olayın üzerinden 38 yıl geçmişken çözüme kavuşma ihtimalinin yüksek olması gerçekten çok güzel. Bu video ile ilgili paylaşacağım bilgiler de bu şekildeydi. Videoyu kapatmadan sizinle bir şey paylaşmak istiyorum. Her hafta 2 video atma şansım yok ama hafta içi ekstra video atacağım zamanlar için bir gün belirleyebilirsek gerçekten çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere.